Dong mo lawan dia deng Ruiz. Siapa? Apa? Bilang apa? Apa dia itu lawan dia deng Ruiz? Dia bilang. Om, iya, kan beta, karena se pung undangan beta datang. Beta juga seng mau ini. Beta seng mau tenang orang undangan to, beta, karena se pung undangan beta datang ini. Emang mari dong. Sudah, nanti pulang ke rumah baru. Yo, Pi, beta su lupa tu, beta belum bisa direct tadi. Ambil pinjam satu orang dulu. Ih, ada live ini. Buka mana? Buka, buka. Buka ada live. Buka ada live. Di sini saya di bapak cuma itu, saya bisa masuk. Apa? Apa yang bawa itu? Kan kita habis dari rumah sakit. Oh. Pakai lihat lagi. Ya? Pakai lihat. Kalau paksa-paksa 50% sudah. Aduh, talalu lama e. Ada live itu kah?